Chaka chatsopano chopambana ndine Robert Kaluwa kukulandirani ku nkhani zathu. Poyamba tione mitu ya nkhanizi. Bwera misa Malawi likufuna kuti boma lichirimike pa ntchito yolimbikitsa ufulu wa atolankhani mdziko lino. Ofesi ya MRA ku chipata cha Biliwiri boma la Nchewu ayamba itseka ogwira ntchito atapezeka ndi COVID-19. Mulandu wodzetsa chipolowe omwe gavanala wakale wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto amzomera ngwira akuwazenga wayima. Muzamasewero bungwe la osewera mpira wa miyendo likufuna kuti osewera adziwayeza COVID-19 kawirikawiri. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Pomwe talowa mchaka chatsopano bungwe loona za ufulu wa atolankhani la misa Malawi lapempha boma la ulamuliro wa tonse kuti lichite zomwe limalonjeza anthu pa nthawi ya kampeni monga kulimbikitsa komanso kuteteza ufulu wa atolankhani. Wapampando wa bungweli Tereza Ndanga watiuza kuti ndi wokhudzidwa kuti mchaka cha 2020 andale ena anapitiriza mchitidwe opseza atolankhani. Andanga akufotokoza. Atolankhani akupitirira kuopsezedwa. Izi ndi zimene ndizinakhati kudandaula mu nthawi yayitali kwambiri, ndipo pakubwera pa boma ili timaona ngati mmene amalonjezera sitiwonanso zinthu ngati zimenezi. Koma tapitirirabe ndithu kuziona atolankhani kuopsezedwa, atolankhani ndithu kuwalemba masamba a intaneti, cyberbullying pa Chingerezi, ndipo mudziwa mmene cyberbullying imamupangira affect munthu. Ndiye timapempha ndithu kuona kuti zimenezi aziyang'ane. Atolankhani wakamagwira ntchito yawo kapena akalemba nkhani zimene aboma akuona ngati sizoyenera kulembedwa. Sizikuti kapena kuti akuziona ngati mwina zikuyipitsa boma lawo. Sizikutanthauza kunena kuti mtolankhani ameneyo ndi ndani. Koma akungogwira ntchito yake ndipo akuthandizira kuwunika pamalo pena ndi pena pamene pakuyenera kuyang'anidwa bwino. Ndi amutenge ngati ndithu kuti munthu woona kuti akungogwira ntchito yake asazipange personalize. Chachiwiri timaonanso kunena kuti kuvomereza pankhani zomwe zonena kuti mwina nthawi zina amaona ngati akalembedwa nkhani imene sikuyamikira boma ndekuti mwina amene ndi ndani. Ndithu nduna kufika kumalembera ndithu atolankhani kuwadzudzula kuwalalatira pa nkhani zimene alemba zimene zikumapereka mantha kwambiri kunena kuti kodi atolankhaniwa agwira ntchito yawo bwanji. Kodi independence ija ilipobe, kodi freedom ija ilipobe. Ndipo mneneri wa boma Gospel Kazako watsimikizira atolankhani kuti boma liunika madandaulo onse popita chitsogolo. Populumutsa dziko lino atolankhani anagwiranso ntchito yabwino kwambiri, ntchito yayikulu kwambiri kuti dziko linolo zinthu ziyambe kumasuka, zinthu ziyambe kuyenda, maufulu awo akhale bwinobwino. Ife ngati boma sitingambenso kumayang'ana atolankhani ngati adani athu. Mtolankhani akhale ndi ufulu ndi mwayi wofufuza china chilichonse chimene akuchifuna kuti afufuze. Chifukwa chake ife ngati boma la Tonse Alliance toyambirira chimene tinachita ndikukhazikitsa lamulo lija la access to information. Access to information lamulo lija linakhazikitsidwa kuti lithoyamba kugwira ntchito, komano amisa kudandaulabe kuti zoyenereza zenizeni kuti lamulo layamba kugwira ntchito mpaka pano sizinatheke. Mwina mungotiuzako pakuchedwa ndi pati, pakulimba ndi pati? Inu mukumbukira kuti ngati ife boma tinakonza ma regulations kuti tichite gazeti. Chifukwa lamulo lilipo tinachidwa kali gazeti. Koma timene aso tichite gazeti potsata malamulo. Mfundo amati ma regulations zipangizo zimene anthu adzigwiritsira ntchito, malamulo amene anthu adzigwiritsira ntchito pofuna kuti apeze information yosiyanasiyana. Ife titatenga zimene zicha ndipo tinene tikupita nazo kuti tisone ziyambe kugwira ntchito. Inu mukuona panatuluka mabungwe ambirimbiri, enanso mabungwe atolankhani anatuluka kuti iye musapite nazo zimenezo, tikambirane kaye tinapangabe ngakhala kunali kusafunikira. Tinazitumiza zinthu zimene Minister of Justice pakali panova Minister of Justice I think amaliza anytime tiyena kupanga gazeti zimenezi. Ndipo pa tsiku loyamba mchaka chino cha 2021 atolankhani athu anapita m'misewu ya dziko lino kukayankhula ndi anthu momwe aonera chaka chatha komanso chiyembekezo chawo chaka chino. Aunyango Nkhoma kudowa ndi Adams Undaningi kukaronga anapeza maganizo awo. Ndichophatikizika munali zabwino komanso munali zofowoka zingapo.
zabwino popeza kuti zimene Amalawi amafuna zinachitika. Amalawi amafuna chisankho chichitikenso ndipo chinachitika. Mtsogoleri amene amafuna anawina ndi kukhala pampando. Zovuta zilipo chifukwa kuti umoyo wa anthu kuoneka kuti sukusitha kwenikweni, koma si vuto la boma limene lili pampando, ndi mavuto amene anayamba kuchoka 1994 ukafika mpaka pano. Sidafika 1994 udali mavuto aufulu, koma kuchoka 1994 kufika pano tili ndi mavuto okhudzana ndi umoyo wa anthu makamaka kukhadi zokhudzana ndi chuma. Ndakoza chinthu zingapo. Choyamba kufuna kukhala munthu wosunga malonjezo. Kufuna ndionesese kuti kwa abale anga aliyense amene akukhudzidwa ndi ine ndikampasa lonjezo lonesesa kuti ndikukwaniritsa kuti ngakhale anthu timaganiza malonjezo kumangana za president yekha sikufunikanso ifenso ngati anthu malonjezo amene timapanga kwa anthu asathu ena tizikwaniritsa kuti tizikhala ndi mphamvu yoti tingati kudzudzula munthu wina pokapokapo ife tikhale tikukwanitsa malonjezo athu. Komanso ndi nkhani yokhudzana ndi chuma. Tikufuna kuonesesa kuti ndikhale munthu amene zithamangathamanga kuti mina kapena kampamba ndikukula. Chaka chimenechi chinali chovuta chifukwa cha makamaka ndi corona virus imene inali kukhudza Malawi wathu. Chaka chimenechi chinali chaka chimene anthu tinakuza mapulani osiyanasiyana kuti anthu tikhoza kukwaniritsa koma zalephera chifukwa kukwaniritsa maloto munthu zikutengera kukhala ndi ndalama. Komano ndalama yavuta chifukwa chake chaka chimenechi chinali chabwino popeza tachulukamo koma chinali chovuta kukhale kukhudzana ndi ndalama malingana ndi corona virus amene anatipeza Malawi. Chaka ichitu ife takuzeka kwakukulukulu tikungoyambira kupempha yawo mbuya akumwamba atachotsa muliro umene unatigwera pakati pathu popeza baibulo za muliri linalankhula za miliri imene idzatigwere ife anthu apa dziko lapansi. Ndiye tauona woyamba ndi corona virus. Chimene tikufunitsitsa nchonena kuti ambuya akumwamba atichotsere chipsinjo chimene tinakumana nacho kuti zimene tinakoza mu 2020 kuti makudzakwanitsa zathu za 2020 ziyende mchaka ichi tikuchiyamba lerochi. Tathokoza. Ziko mbali ya boma kusintha boma ya bwino chifukwa ndale zinazo bwino na chiyembekezo kuti tisinthe boma kuti zonse ziyende bwino. Koma COVID-19 imene inakhala ngati yabwezera kumbuyo mapulani amene boma la nyuwani inali nawo. Chifukwa chake kuti inali mbali zonse ziwiri. Kudi yakatatu ndi timsoyamba taona kale kuti boma imene layamba kale kugulitsa fetereza wotchika mtengo ndiye kuti Amalawi ambiri akhala ndi mwayi wokolola zambiri. Pakadali pano President Lazarus Chakwera wakhululukira akaidi 787 mndende za mdziko lino ngati mbali ya chikondwerero cha Krismasi komanso chaka chatsopano. Nduna ya za mdziko Richard Chimwendo Panda yatsimikiza za nkhani ndipo yati izi zithandiza kuchepetsa chiwerengero cha akaidi mndende. Bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA layamba latseka ofesi zake pa chipata cholowera mdziko lino chabiriwiri mboma la Nchewu, mmodzi mwa ogwira ntchito ake atapezeka ndi COVID-19. Anthu omwe tayankhula nawo ati ogwira ntchito onse a bungweli pa chipatapo akukhala mmodzi patula. Mneneri wa bungweli Stephen Kapoloma wati timpatse mpata asanayankhule pa nkhaniyi. Blessings Kang'ombe walemba ripoti ili. Zodiak yapeza kuti bungwe lotolera misonkho la MRA yakakamizika kutseka ofesi yake yomwe ili pa chipata chabiriwiri ku Nchewu, mmodzi mogwira ntchito ake atapezeka ndi coronavirus. Omwe atitsina khutu atogwira ntchitoyo amupeza ndi kachirombo ka corona sabata ino. Pakadali pano ogwira ntchito onse a MRA kumeneko akukhala modzi patula pomwe pali chiopsezo kuti ena akhoza kukhala atenga kachiromboka. Ogwira ntchitowa apempha akuluakulu kuti apopere mankhwala m'maofesi onse pambali poyeza onse ogwira ntchito pa chipatachi ngati njira imodzi yothana ndi kufala kwa muliriwu. Mneneri wa MRA Stephen Kapoloma anati timpatse kaye nthawi asanayankhulepo pa nkhaniyi. Ofisi ya MRA yomwe ili pa chipata chabiriwiri ku Nchewu ili ndogwira ntchito pafupifupi asanu. M'malo mwa Zodiak ku Nchewu ndine Blessings Kang'ombe. Pakadali pano zadziwika kuti anthu ena akugwiritsa ntchito certificate zachinyengo zoonetsa kuti alibe nthenda ya COVID-19 kuti awalole kulowa kapena kutuluka mdziko lino. Izi
zatsatira kumangidwa kwa Malawi ena awiri ndi nzika zina ziwiri za mdziko la Nigeria. Apolisi ku bwalo la ndege la Kia ku Lilongwe ndiwo amanga anayiwa kutsatira kupezeka kwa nzika imodzi ya ku Nigeria ndi certificate ya chinyengo pa ulendo wake opita mdziko la Italy. Tinayankhula ndi mneneri wa apolisi m'bwalo la ndege mdziko lino, Sub Inspector Sabrina Chitonde. Mukugamba kwawo titafusa suspect oyamba amene ali abambo Osaze Yobo anabwera ku airport kuti adzakwere ndege kubwera dziko la kwawo ku Italy, ndiye anapezeka ndi certificate ya chinyengo cha COVID-19, ndiye anazabwerera kunoti imwera pala kuika ndikatenge ina. Ndiye akuti iwo kugamba kwawo akuti nthawi yoyamba anakumana ndi amene wawa amene ali health surveillance assistant amene ndi bambo Patrick Kachala amene ali ochokera pa Bwaila District Hospital, ndipo achiwiri amene ulendo umene wowo anazapezezona kuti atabwera ndi asegiyo ati pamene amene wawa akachalawa anampanga solifa suspect uja kumpanga lifa kwa medical assistant amene dzina lake ndi Malitsovani. Kujaso Malitsovani yu anakamthandiza munthu uja kumpasa certificate ina ya fake. Ndio kumene kwanapereka ndalama komanso kwa uyu Kachala anapereka ndalama. Zimene zinakuona kuti polisi pange follow up ndo kamanga anthu awiri osewa. Ndipo anthu awiri osewa pamene amakapanganso kukaonetsa connection kunena kuti mchimene wawo ndi amene anasaka anthu akuti athandize kupereka COVID-19 certificate ya changu imene ili ya chinyengo kwa mchimene wawo amene amafuna kubwera. Pakanali pano apolisi m'boma la Mzimba amanga bambo wina wa zaka 36 pomuganizira kuti wapezeka ndi chiwalo chobisika cha munthu wamayi m'mudzi mwa Andrea dera la Inkosi Mberwa m'bomalo. Wachiwiri kwa mkulu wofalitsa nkhani za polisi m'boma la Mzimba, Sub Inspector John Nyirongo, wati bamboyo ndi Moses Phiri. Anyirongo ati mkuluyo akumuganizira kuti anakafukula manda amayi wina yemwe anaphedwa ndi mwamuna wake posachedwa pa mderalo. Ogwira ntchito ena ku bungwe la Nice Public Trust akuyembekezeka kuwachotsa pa zifukwa zokhudza mavuto azachuma. Anthu ena atitsena khutu kuti bungweli likukonzanso zochepetsa chiwerengero cha maboma omwe ili ndi ofesi zake kuchokera pa 29 kufika pa 14. Mkulu wa Nice Public Trust Aolen Mwaluunju walembera kalata ogwira ntchito la bungweli kuwadziwitsa izi. Zodiak yaona kalatayi. Steve Zimba wadza ndi ripoti. Bungwe lophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana la Nice Public Trust limagwira ntchito zake maboma 29 mzigawo zitatu komanso likulu lake mu mzinda wa Lilongwe. Mwachitsanzo maboma lililonse muli anthu ogwira ntchito anayi. Awa ndi mkulu woyang'anira bomalo, wachiwiri wake, othandizira zina ndi zina komanso oyang'anira malowo. Izi zikutanthauza kuti maboma 29 omwe bungwe limagwiramo ntchito zake muli ogwira ntchito 116. Awa nkupatula omwe akugwira ntchito mzigawo komanso kulikulu la bungweli. Kalata yomwe mkulu wa bungweli Aolen Mwaluunju analemba pa 18 December 2020 inati bodi ya bungweli linavomereza kuti ogwira ntchito ena wachotse ntchito kamba ka mavuto azachuma. Ndipo malingana ndi kalata ina yomwe inalemba ndi bodi koma anasayinira ndi Mwaluunju, inapereka mwezi umodzi kwa ogwira ntchitowo kuyambira mwezi uno mpaka wa Februwale ndi cholinga choti ntchito yokonzanso bungweli iyende bwino. Bungweli lomwe linayamba ngati National Initiative for Civic Education NICE analikhazikitsa kukhala trust ndi cholinga chopititsa patsogolo ulamuliro wabwino komanso kuti Malawi azitengako gawo lalikulu pa nkhani ya chisankho cha dziko. M'malo mwa Zodiak, ndine Steve Zimba. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak, tili ndi zambiri posachedwa apa, khalani pomwepo. Kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma koma kuzindikira chisisi. Pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa tango, Yakobe anapeza chisisi cha tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula tango. Tango amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. Patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, Yakobe adatenga mtima wa tango chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products.
Are you looking for accommodation in Blantyre? See the Place offers you luxury service department accommodation, complete with all your modern amenities, with additional travel and culinary service for your convenience. Whether you choose to stay a night or months, See the Place has all the comforts of a home, whilst indulging you in the luxury service you can expect from a world-class boutique hotel. Set against the backdrop of Michiru Mountain and only 2 minutes away from Blantyre CBD, See the Place is truly a welcome center of serenity. Book your stay today by calling the numbers on the screen. See the Place. Definitive style, complete comfort. takulandirandiso muli ndine Robert Kaluwa. Mitu ya nkhani zathu. Bungwe la Misa Malawi likufuna kuti boma lichilimike pa ntchito yolimbikitsa ufulu wa atola nkhani m'dziko lino. Ofesi ya MRA ku chipata cha Biliwiri m'boma la Nchewu ayamba itseka ogwira ntchito atapezeka ndi COVID-19. Mlandu wodzetsa chipolowe omwe gavanala wakale wa chipani cha DPP mchigawo cha Kumpoto Mzomera Ngwira akuwazenga wayima kaye. Muza masewera bungwe la osewera mpira wa miyendo likufuna kuti osewera adziwayeza COVID-19 kawiri. Popitirira ndi nkhani zathu, bungwe la bwalo la magistrate ku Mzuzu sinayikebe tsiku lomwe lidzapitirire kumva mlandu wa yemwe anali gavanala wa chipani cha DPP mchigawo cha Kumpoto a Christopher Mzomera Ngwira. Iwo akuwaganizira kuti anayambitsa ziwawa pa msonkhano wa ndale mchaka cha 2016. Mneneri wa bwalo la milandu a Gladys Kondwe wati kuzenga mlandu kwachedwa kamba kuti oganiziridwawa akhala akudwala. Angela Mkandawire ali ndi zambiri. Mzomera Ngwira anawatchula kuti akhuzidwa pa mlandu oyambisa ziwawa pa msonkhano wa ndale omwe unachitikira ku Chiwavi mu mzinda wa Mzuzu mwezi wa Machi mchaka cha 2016 pamodzi ndi anthu ena atatu. Anthu awo aganizira kuti anakachita zachipolowe pa msonkhano omwe atsogoleri zipani zingapo zomwe zinali zotsutsa pa nthawiyo zimachititsa mosogozedwa ndi Lazarus Chakwera a Malawi Congress Party, a Enoch Chihana a Alliance for Democracy Effort, komanso akamlepo Kaluwa omwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Peoples. Mzomera Ngwira ndi anzawo omwe akuwaganizira akukana mlandu. Koma kumva mlandu kwakhala kukulephereka kawiri pa matsiku omwe bwalo linakhazikitsa mwezi wa Oktoba kenaka mwezi wa Novembala kamba kuti Ngwira akhala asakupeza bwino. Mneneri wa mabwalo a milandu a Gladys Kondwe ati oyimira boma pa mlandu ndi wakhala akulangiza bwaloli kuti lisinthe masiku kamba kuti mmodzi mwa ozengedwa mlandu samapeza bwino. Mneneri wa mabwaloyu wati mlandu kuyembekezeka kupitirira mwezi uno wa January pomwe mboni za boma zinayi zomwe zinatsala zikatsirize kuperekera umboni. Akuluakulu ena achipatala atitsimikizira kuti Ngwira omwe akhala kuwagoneka mchipatala cha Mzuzu kwa maulendo awiri pakali pano anabwerera ku ndende ya Mzimba. Malo mwa Zodiak ndina Angela Mkandawire. Pomwe padutsa miyezi ingapo mtsogoleri wa dziko lino atalengeza kuti pazikhala mwambo wopereka mendulo poyamikira anthu ogwira ntchito za umoyo mwa ukadaulo pomwenso kuli mliri wa corona. Nyumba ya boma yavomereza zakuchedwa kukwanitsa izi. Mneneri wa President Lazarus Chakwera a Brian Banda wati kuchedwaku kwadza chifukwa unduna za umoyo ukugwirabe ntchito zina zokonzekera. Ndipo mneneri wa unduna za umoyo a Joshua Malango wati pali chiyembekezo chakuti zokonzekera zitha mwezi uno wa January. Toera kumwenda ali ndi ripoti. Pa 1 August mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera analengeza za mendulo yoyamikira anthu ogwira ntchito za umoyo mdziko muno pomwe kuli mliri wa corona. Anthu adapereka ndemanga zosiyanasiyana zokhudza ganizoli ponena kuti pomwe kupereka mendulozi ndi ganizo labwino, kupereka kwa anthu asanu okha mdziko muno ndi kosakondweretsa popeza anthu ogwira ntchito za umoyowa akugwira ntchito yotamandika. Koma miyezi yadutsa tsopano ndipo mendulo iliyonse sinaperekedwe. Mkulu wofalitsa nkhani ku nyumba ya boma Brian Banda avomera zakuchedwaku, koma ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ikudikira unduna za umoyo kuti ithandizire madongosolo ena. Ntchito zachipatalazo pali anu ake amene amaziyang'anira, so iwo akamaliza zonse monga ndanena kale tikhala tikulengeza
masiku amene a president akapereke mendulo. mneneri wa kunduna za umoyo a Joshua Malango ati ndunawu ukhale ukumaliza ntchitoyi mwezi wa Januwale. Tikupereka kupangiri kuti anthu olandira odiwa akuyenera kukhala otani andi azizifika motani. Ndikhulupirira kuti sizifikanso mu Januwale. Dziko lino lili ndi zipatala za boma 28 komanso zipatala zing'ono 700 ndipo anthu ogwira ntchito za umoyo asanu ndi omwe akuyenera kumapatsidwa mamendulo pakadutsa miyezi itatu. Malo mwa Zodiak kuno kunzuzu ndine Toera kumwenda. Tsopano tione za masewero. Bungwe la mgwirizano wa osewera mpira wa miyendo lachenjeza kuti lilamula mamembala ake kuti asiye kusewera mu ligi yayikulu ya mpira wa miyendo kufikira akuluakulu oyendetsa mpira atakakamiza matimu kuti osewera aziyezetsa kawirikawiri kuti adziwe ngati ali ndi COVID-19. Mlembi wamkulu wa bungwe la Football Players Association Ernest Mangani Jr. watiuza kuti miyoyo ya osewera ili pa chiopsezo chifukwa matimu awo akunyozera kuwayeza. Sambanda ali ndi zambiri. Bungwe la mgwirizano wa osewera mpira wa miyendo la Football Players Association lati lakhudzidwa kwambiri ndi kuchuluka kwa chiwerengero cha osewera a timu ya Nyasa Big Bullets amene akukhala kwa okha atapezeka ndi nthenda ya COVID-19. Bungwe ili lati potengera kuti timuyi yakhala ikusewera mu ligi m'masiku 14 apitawa ndi zachidziwikire kuti ena mwa osewera amatimu amene imakumana nawo athanso kukhala pa chiopsezo chotenga nthendayi. Mlembi wamkulu wa bungweli Ernest Mangani Jr. wati bungwe ili lifunsa osewera oposa 400 amene ndi mamembala ake kuti asapitirize kusewera nawo mu ligi yayikuluyi ngati akuluakulu oyendetsa mpira anyalanyaze kukakamiza matimu kuyeza osewerawa kawirikawiri. Sindikukhulupirira kuti tiyezereni pamene season imayamba amaplayer anayezedwanso tisanapitirire kupita pa ground powunikiranso kuti mliri wakhuzanso maplayer ndi maofficials ndi bwino kuti tipangenso test maplayer onse komanso maofficials onse ndikuzaoneka ku bullets for iwo wayezedwa koma nanga matimu ena amene anasewera nawo mbuyo komanso amene mwina sanasewere nawo status ndiyotani. Pakadali pano mmodzi mwa akatswiri olankhulira nkhani za mpira wa miyendo George Kaudza Masina wayikira kumbuyo ganizo la bungwe la Football Players Association ponena kuti kunyalanyazaku kuthanso kupangitsa boma kuyimitsanso masewero. Moti tiyera zikonzerako zinthu panopo tisanasire povuta koma tikutachirekerera chipime chichi andichifika nthawi nayo kuti tikhaso chipanga control and zikumadabwitsatu kuti anthu awasulamuwa ndi afamu ali kakakaka kuti tilopitirire pomwe chigundo labwerali ndilalikulu kwambiri. Kupezeka kwa nthenda ya COVID-19 mu timu ya Nyasa Big Bullets kwalepheretsa masewero opatsa chikoka amene amadziwika kuti Blantyre Derby pakati pa timuyi ndi Before Wanderers kumathero a sabata ino. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Kuti boma lichilimike pa ntchito yolimbikitsa ufulu wa atolankhani mdziko lino. Ofesi ya MRA ku chipata cha Biliwiri mboma la Nchewu ayamba itseka ogwira ntchito atapezeka ndi COVID-19. Muzamasewero bungwe la osewera mpira wa miyendo likufuna kuti osewera adziwayeza COVID-19 kawirikawiri. Pezani zambiri pa website yathu zodiakmalawi.com. Ndine Robert Kaluwa kukufuniani chaka chatsopano chopambana. Kumbukirani kusamba m'manja ndi sopo kawirikawiri pofuna kupewa kufala kwa COVID-19.